ceramah pada malam hari yang berkesempatan hadir. Sekaligus kita bersua di mana di acara yang terasa keras sekali, di mana di acara khitanan yang insya Allah besok atau lusa yang kita akan laksanakan. Namun, sebelum acara pertunjukan akan saya pamungkasan dari Geger Mayang, kami akan selalu menunggu kehadiran daripada rekan-rekan kami. Jual ketok. Itu bendera aku sekali. Lah. Orang kena kepala amal. Baiklah, hadirin yang berbahagia. Jadi, sebagai awal daripada perjumpaan kita pada malam hari ini, terimalah kali ini salah satu daripada rekan kami akan membuka suasana daripada perjumpaan kita, atau dalam bahasa Rudatnya membuka cerita. Nggih. Mari kita saksikan bersama-sama dan selamat untuk menyaksikan. berjumpa ibu bapak yang hadir pada malam hari ini. Sebelum kami menambah kata-kata, kami terlebih dahulu, kami minta maaf beribu maaf hadirin sekalian. Selamat tuan, selamat datang. Hanifah dan Tuan Ridwan kekasihan dari grup kami ini ingin coba-coba melakukan sebuah satu cerita pada malam hari ini yang bernama cerita Margase, hadirin. Tetapi di antara saya berdiri di hadapan ibu bapak, bukan kami menunjuk semua kami atau kekalahannya jiwa, bukan. Kami ini sebagai kami untuk mempersatu persatu. Sekian dan selamat menyaksikan. Ya, mabuk senang sareng sami. Demikianlah salah satu itu sudah baru hebat yang baru saja kumpul sareng sami saksikan bersama, yaitu sebuah pembuka cerita atau pembawa acara pada malam hari. Namun, sebelum beranjak ke acara inti atau acara pokok, kami akan menyuguhkan satu per satu daripada anak personil kami. Namun, untuk acara berikutnya, kami akan menyuguhkan beberapa biduan kami atau nyonya-nyonya kami. Kami harap, ya, baik, kami harap untuk acara berikutnya, kami akan mencoba untuk menyuguhkan sebuah tari tradisional, yaitu tari Sasak yang akan diperagakan oleh seorang penari. Tentunya tidak terlepas adalah lulusan bumi Sasak, yang mana seorang penari yang sudah kami saksikan bersama-sama. Mari kita tunggu kehadiran daripada penari kami. Sorry. Itu semua baru sabar tahu. Iya. Baru akan diperagakan oleh grup kami dari Langgar Hai. Bagaimanakah kelincahan-kelincahan dan bagaimanakah gerakan-gerakan tari yang akan dipersembahkan oleh rekan saya. Jadi, dengan cuma berapat dan siap hadir di mana di hadapan Anda sekalian. Selamat untuk menikmati dan selamat untuk menyaksikan. Demikianlah salah satu daripada grup kami yang telah menampilkan dengan sebuah tari, yaitu tari Tabuan. Namun dengan kehadiran daripada rekan kami tadi yang telah memperagakan sebuah tari, semoga mugi pelungguh sareng sami bisa terhibur yang terlepas dari rasa letih, lesu, lelah karena sekian sepanjang hari telah berkarya. Namun sebelumnya kami akan berpindah ke ekstra di gua nika kami yang kami akan coba untuk menampilkan tiga orang di gua nika kami yang disebut adalah nyonya kami. Terima kasih dan selamat untuk menikmati. Sekalian. Demikian tadi adalah dua orang penghibur kami yang telah menghibur Anda, dan mudah-mudahan dengan kehadiran daripada adik kami tadi, Ibu sami akan bisa terhibur dan merasa gembira. Dan juga kami berharapan keluarga besar, moga-moga acara ini yang insya Allah acara itu kampung sami sudah ada sampun, yang mana yang saat-saat ini kita adalah gawenya kita bersama. Mudah-mudahan dijajari yang insya Allah akan diberikan besok, diberikan kesehatan umur yang panjang. Mudah-mudahan, amin. Yang tadinya saya mengangkat sebuah kisah, yaitu marga yang disebut Si Inai. Namun kami mengangkat kisah ini setelah besarnya Si Inai yang diasuh oleh Inaq Bangkol bersama Amaq Bangkol. Nah, namun ya, kebetulan sebagai isaq-isaq ini adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa pada malam ini. Kita akan bisa bertatap muka dengan pelungguh kami yang berada di Desa Borok niki. Karena tumben saya berada di tempat seperti ini, alhamdulillah dan syukurillah, berkat Allah jua kami bisa bertatap muka dengan para pemirsa yang berada di depan saya ini. Saya akan perkenalkan diri saya, bernama Haji Bangkol. Yang berada di tengah hutan. Namun tidak cukup dan tidak lengkap bila tanpa wanita. Saya akan memanggil istri saya yang bernama Inaq Bangkol. Halo, Bangkol. Apa kabar, Bangkol? Aneh. Aran semame karan Amaq Angkung. Mbe taoq arah, arah. Wah, lalo ngeras dia. Nah, arah. Mbe jari tuan semame. Mun senine timaq congang-congang laguq lumayan. Lapuq bidang besi jangkul. Amaq Angkol. Apa ni maringnya? Mbe bae wah melai Amaq Angkol. Kanggo juluq ni Amaq Angkol. Kanggo tu. Mun semame ke jari tuan. Kedemen tedereq, ndeq tao ndeq gerek-gerek idap. Hai, arah, arah, arah. Oh, Dedek, Dedek sini beselingkuh Amaq Angkol, lauq. Araq beraye gede, aran gede. Ie perkosa aku. Inilah wanita. Terus? Apa perbedaan wanita sama laki-laki? Seandainya Inaq Bangkol tahu. Betul. Nostalgia masa dulu. Seakan-akan dunia ini milik kita berdua, dikala kita berdua. Betul, Kak. Hei, ada. Neman pinan matur doang lain pengengan, nah Bangkol bahaya ni nangke. Oh, ndeq napa meno. Eh, Amaq Angkol. Apa bae? Ana ata'allamu, saya aku belajar Amaq Angkol lah. Hei, araq belajar sekejap. Makanya sebagai wanita. Iya. Betul-betul wanita yang sebagai pendiri bangsa seperti Indonesia. Seperti sejarah Indonesia, kita merdeka tanpa wanita, Indonesia tidak akan mungkin merdeka. Namun, hebat. Pada hadirin malam hari ini di Desa Boroq ini, kalau boleh, mari kita bersama-sama belajar, entah maupun untuk dunia maupun di akhirat nanti. Amin. Oh, begini. Ini timaq bahasa semeneq, Iqra itu bacalah. Hadza kitabun jadidun. Ini kitab yang baru. Hai. Justru itu. Iya, betul. Sekarang adalah zamannya HP. Nah, coba angen dulu, Mai. Makanya, para ibu-ibu dan bapak-bapak yang saya cintai, kalau boleh, marilah kita bersama-sama mendidik seorang anak sebagai penerus bangsa, khususnya di Lombok ini. Bilangan ojok pijut, pijut padalangan uli. Bila kabambe tinjot, tinjot bangga petang kepuji mulai Amaq Angkol. Mulai tinjot. Jameta bumi Bali, kembang tunjung lebeleke. Yo, yang kerja tadi di bawaan senengan, batur ngopen-ngopen nih. Imam mengkaluning nani. Lamun lontong kali itu. Ndeq gak kene tiang amaq engko. Jangan rame dia. Eh, aku leq doang lah ni. Sengaq nah, mayak lalu teding amai juluq amaq engko aoq lauq. Alang-alang sirah bedoe anak inaq bangkung. Au. Adeq ensaq endah lelah. Karena tujuan orang mempunyai anak Tentu. Tidak lain dan tidak bukan hanya untuk menyenangkan. Kalau boleh, alang-alang wah serah anak jok pondok, biaq inaq angkul. Wah, nike tuan. Auq, menu jam adih, pede juluq auq. Amaq angkul. Ya. Ya, koleq juluq bae. Koleq angkul. Ibu. Mbak ingat seninen saq mudi angkol. Anak bersenang-senang doang ke kance due awas saq bojaq bangen. Bayang mulai hari ini. 4 taun mah ule lalo haji, Angkol. Laguq kembeq ndeq adil leq aku, Angkol? No, kan perasaan wanita itu tidak sama dengan laki-laki. Aneh, inaq amaq semakin jari. Ie nah ule leq haji mun ndeq base Sasak. Bahasa Indonesia doang. Angkol, cerite merariq, Angkol, mbe senine, Angkol? Laguq aku ndeq suke rede tepemadu, Angkol. Lamun tepemadu, aku yaq endeng syarat leq side, Angkol. Aku yaq endeng araq inget. Lamun side pemadu aku, Angkol, coba yaq ngeneng syarat, coba side tao bemeoq? Tao. Aneh. Nah, masuk penjara ni tao bemeoq. Lamun menu aku ndeq suke rede merariq. Ndeq tao bemeoq, Angkol. Lain nah, syarat lain nah, ndeq naraq araq inget. Lamun menu, Angkol. Side Side wah buktiang, Angkol. Side kurang pemantok, Angkol. Banin doang merariq. Coba Inaq Amaq Sikonjari, gigi no habis. Pemantok kurang. Anu masih mele borong dengan ini. Inilah wanita. Kan? Kenapa wanita itu selalu meremehkan lelaki? Tapi saya rasa semua wanita mungkin sama. Tetapi kalau boleh, Anu ie entan semameng keniq semeton jari. Anu lueq entan ngaji. Mun ndeq tao base jamaq. Sebenar nape pendait leq Mekah, Tuan Angkol? Serong saq ndeq tao base jamaq. Di aran jari tuan, ndak mungkin semuanya sama. Lamun meno, Angkol, mbe ie nani madung, Angkol? Aku mele gitaq. Nani kempaham. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Ya, Pak, Angkol. Pokoknya yang kebayang madu ni. Aku belum tahu di mana rumahmu, karena baru saja kita berkenalan. Mau pegang juga boleh. Aneh. Ya, gawe tak bani lalo araq lan. Iya, iya, madung kecil, selamat kok. Iya, ganti araq. Oh, sembahyang kan kemarin nama aku sebeni lalo. Anak kembar. Kamu dapat dibayar apa? Pemadu-padu kita ada keban. Semuanya amat sebutan jari ya pemadu. Ale, ale, ale. Lu anak kembar. Pade beli beras 10 selapuq nanu pengas oleh gulu. Beti mah pengas-pengas lagu jeru bangsi. Anu kan, anu, anu, anu. Kembe nak kembar lalo. Hei. Aran ite wah toaq. Hah? Lamun wah toaq, lain doang suare. Lagu semame tie bederek, dia senginen, dia bani keliq, menimbang. Anu, sogong keliq. Sogong keliq. Hei. Timaq meni kan congak semame kelaku, ih, jelo mati. Wah. Lagu sing taon ini pantun kisah baru. Ape? Beli beras 10, ndaraq ndeq pengas oleh dulu. Saq aran pengas no, pokok ndaq pengas di bawah. Ane angkol. Mu berembe nani, mbe mapilih aku dia tu. Ape jaran dengan memadu? Namanya orang pemadu kan harus dikasih itu. Tentu, empe ente saq ade saq aman. Betul. Sesulit apapun masalah, jika kita mau dalam arti sebagai, mengaku sebagai manusia, janganlah Anda seperti hewan. Lamun wah tetu-tetu, ajok Mekah ni ndeq jatuhan ajak. Ndeq tao ajak, lamun wah kecepong puteq. Mangan jari ustaz, anak ustaz. Lamun menu, saya ustaz. Lamun tetu-tetu ajok Mekah, ape jaq artin saq sipat 20 nu? Oh, lamun sipat 20, wujud tidak. Apa? Tetu, iya saja Mekah, ya. Oh, mukmin saya. Tengah nanti. Kalau mungkin. Apa mbai geni, pusat metu. Tahu ni geni. Mungkin rate-rate ini amat. Pelungguh sami saq wah. Terus? Bedoe bije jari. Serah ngaji adiqne tao ngasar. Betul. Ani adiq tao ngasar. Menurut pribadi tiang, dari tao ngasar, tao ngasar, julan tao ngajar. Tesuruq berajah betajwid, julan tao betak buit. Anu pinter semame. Tesuruq napalan sipat 20 ndini tao. Yen mate-mate lalo tater doang inaq amaq anjok pondok. Betul. Pade maraq sipat malaikat wajib taun itu saq 10, ya. Pertame Jibril, due Mikail, ketelu Israfil, keempat Izrail, kelime Rakib, keenem Atid. Kepitu muka. Kebalu laki. Eh, Omang. Apa? Kamu mentio ni menjelas, dia bingung. Kenapa bingung? Engkau semamem tie. Uleq, eh, apa, apa, apa? Uleq-uleq lo merantau, aduh, kepiah orang tuan. Oh, lagu timaq. Coba meningkanan. Anak ketanya tie singkat orang tuan ajak-ajak. Coba, coba lagu asal meno. Mai aku jari ngesul. Terus. Awan yang kau. Mu jari tak bermadu itu. Uli. Coba ketua ni dulu. Eh, apakah mele madu kance sane bejaku berembe? Kan waktu berjanji. Au, apa janji? Kan waktu muni. Menurut dalang kembang kuning saq wah ketengah. Nah, terus? Dalang kembang kuning. Nah, coba laguan dulu. Jeliti jelituk lantok kayu eras, gigi jintung pemantok masih keras. Ah, betul. Wah, aneh. Tuan Angkol, Tuan Angkol. Laguq lamun mentie aku melet ke pemadu. Laguq kendeng syarat. Sekeq doang, Tuan Angkol. Upaq ke si pentol lawan penunjuk kan. Ya. Ani ngemus. Jangankan pentol. Apapun yang adik mau, pasti saya akan berikan sesuai kemampuan saya. Karena cinta bagi saya hebat adalah segalanya. Laguq aku ndeq tao, sudah ane keseger. Lah sudah tao, ni seger timaq ancong-ancongan laguq ini. Weh, ngae. Lamun meno, lamun meno Angkol. Au. Mai aku menyanyi. Terus? Bukan jam 2 bergoyang. Oh, kena. Berdiri tentang. Kena. Anu, berdiri. Suruh pengasih. Terus. Betapa senang malam ini. Di malam yang bahagia ini. Goyang. Goyang. Berdua menyambut pesta bangun ini. Nah, kalau mau viral, hilanglah semua perasaan lelah. Mari, marilah kita bergoyang bersama. Agak mimik kena pengah. Sangkaq ni turun pengas dia. Anu coba. Eh, apa aran senine mekelaekan liwah petepu? Tuanan diri. Ah, ndeq kita senine, kita nang. Berembe entan tekawin piran amaq angkon? Prinsip pasti dan jelas. Lamun dia pasti kan gosip itu namanya. Apa aran dare melaeq? Oh, melaeq keduan madu julu. Apa aran dare? Lamun aku, pengaq aran dare. Apa? Siti Maryam. Oh, hebat. Siti Maryam. Wah, selalu jari penyanyi, bengas. Laguq aku tesenggol tu. Laguq nie Siti Maryam. Saya paling nomor satu. Sai aran? Agnes Monica. Ah, Inaq Amat. Aran perinaq, aran Inaq Rubaq. Imaq aran Inaq Rubaq. Sembarang dateng bait toaq ine-ine kiri kanan. Araq. Eh, apa? Ndeq araq ke Agnes Monica anu congkang. Eh, ndeq Agnes Monica ini TV. Agnes Monica Batu Nyala. Oh, bener. Eh, iya. Lamun menu, lamun menu, kakak. Oh. Eh, coba lalo tutup dulu anak. Oh, tutup, tutup. Tutup anak. Eh, iya, cantik nanti. Sini lagi. Oh, jemput, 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 lalo. Menangi anak ke sini lagi. Baik, baik. Uang taq beleq, uang taq dedare, mau berembiangan, aneh. Makan dah cukup pun leger jadi. Arwan, sini naye anu. Ya, dalam hati. Kan baik, dek muri, dek lain, dek nyengok. Sini naye. Kelaeq entan to si Inaq Amaq. Engke meni lalo aran aneh. Iya. Eh. Eh, Ongan. Lamun anak ke saq sekeq ni jaq lain. Ya, keperkenalan coba ya baraq julu dengan lueq adeq saq ketaoq. Oh, tentu, tentu. Coba ku tele-tele, angkol. Sangkep-sangkep martabak. Mate-mate kecian. Alis-alis ke bengindo, beru-beru kuni. Ina araq bajaq wage anak saq sekeq ni. Ih, nasi ngeni janan. Inaq doang bae. Barang di tolong koma ke julu sugul kelelahan bae. La ilaha illallah, ndeq bani kelele. Udah lah, kena julu, julu. Lawan julu. Tolong pengasem ulang. Lamun menyanyi, suruh menyanyi julu anak umune. Kagak ada kabar menyanyi. Oh, tentu. Anak sili aja. Coba julu sili aja anak, coba ibu Rina julu. Baik, Ibu, namun sebelumnya terima dengan adanya saja, Ibu. Oh, anak, ada aja. Satu, dua, adikku melangkah. Ini saq mele doang, anak. Yang penting, side Ibu Rina. Tentu. Baik, Ibu. Begini, Ibu. Eh, berhenti, berhenti, anak, kan? Eh, apa? Hah? Iya, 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 iya. Goyang. Saqkan ndeq tasbih doang ite tanaq laguq ndeq perhatian anak ini dengan. Anu meleng-meleng gamaq dengan pineng sih. Ie entan semame kuat sikil, ie gawe nalek. Oh, ie tak ada nangkol. Oh. Ibu. Nah. Apa bedanya ini? Bagaimana kalau sekarang kita nyuruh Bibi menghibur kita di sini, Ibu? Aneh, Angkol, berhenti. Eh, aneh. Saya Bibi bilang. Angkol. Aneh dulu, aneh Bibi. Nyanyian julu adeq saq seneng. Aneh, nyanyi. Dia sama lah, anak kecil dia. Urip selagi ketimbang lintang, rasa seneng pun ora terjaga, di demen ini juragan empang. Rasa seneng pun ora terjaga, di demen aku sampean, wong itu diperhitungkan. Rasa seneng pun ora terjaga. Ongang, ongang. Makan jaq milu keleliq doang. Uiq muk saq beliaq ngebehel. Gigi nomor 14 besi jani nah. Baik keleliq. Au, mun nani jaga nak kenerek lalu. Sai jaq tomperangan sino, ah. Sai jaga tomperangan, misal menurut sing perlu. Coba deh, enak. Hei! Ibu. Ciling aja. Meni anak nani. Oleh lai, ongang. Hah? Oleh lai. Oleh, ya muni leq aku ape jaga uni. Coba baraq julu inaq nani adinde. Ah, tentu. Ibu, aku pengen sekali kawin, Ibu. La ilaha illallah, ongang. Angkat ini kena ongang, kepik. Bani. Ini ongang. Mau ongang doang. Araqan dengan kena madu congang, semelalu. Asik. Araq. Aneh, aneh. Keteleng penyerepan jelo. Apa? Engkol. Anak saq meni lo keceredeh, kecelenggung, tele, makan lain, sampai ratang. Coba jengkak. Araq due jengkak setenge. Memain angen, ya serius, merariq kembali. Tapi, Ibu, aku pengen sekali nikah, Ibu. Baik. Aku laeq jaga sepekawinan anak. Aku udah bosan tidur sendiri, Ibu. Aku aja bosan-bosan, aku baik. Demi tinggal sepekawinan. Tegau. Baraq, ini, baraq. Apa? Baraq adeq ndeq mele merariq doang. Bisa malam pertama untuk dait sosongan. Baraq, baraq, baraq. Adeq ndeq mele merariq doang. Baru kene dende sama anak cong. Ah. Launin kok. Aneh, kita kembar binatang. Ndaraq dia beli beras. Apa pada pesiaq? Pesiaq. Amaq, Tuan Angkor. Anu sing pesiaqang. Gedek lalo saya telang gigi sekeq. Aneh, jangan jawab mai waye. Imaq nendeq mele pun wah waye. Laguq kembe naq malu nie tekene congang. Lamun ite jaq ndeq bisa juga malu, siaran paran. Sepale lah. Sengaq lamun wah bulu putih mate saru, ie tande, apa, mate saru kadu tunjang, ie tande nte aru tame luar. Cuma siq kedengah-dengah, menemanone masalah merariq. Apakah wah ketuan anak? Apa tujuan orang menikah? Laguq, Tuan Angkor, aku ndeq maiq angen gigi taq merariq soal masuk kodiq lalo. Coba-coba aku jengkak kawan, ngadu jengkak setengah. Amun mano jamaah karing aku beketua. Alah. Ane beketua lah, ane beli beras di 10. Oh, gamaq baiq dende. Iya, Ayah. Mampuq mele merariq. Aku udah bosan tidur sendiri, Ayah. Taoq, iya, kena dengan merariq angkaq. Oh, ne maiq doang dia. Mending minum beras. Memang si Nun ndeq naraq wah tajah. Tapi zaman sekarang ini sudah canggih, apapun yang Anda tidak bisa lihat, Anda bisa lihat. Merariq, mun ie kekoceng, pemilu merariq. Ikut doang ngas jeput, lain doang ngas enggem. Mun berembing tanaq merariq. Bi, minum taun. Kan ini beli lalu uni, dekat sebelas. Bu, ya ampun, mele koteq-koteq merariq, sebie sekoteq, emparan ndeq panas. Hai. Sudahlah, Ibu. Mending sekarang Ibu ajarin aku sedikit cara goyang, Ibu. Yo. Goyang. Mele senggege cara goyang. Bedoeng saq tajah, bedoeng saq tajah. Ha, si Inaq laeq. Hah, lamun menu, lamun menu Pak Haji, bapak nak ajak ae dengan jaran goyang. Jaran goyang, jaran goyang. Ini, Ibu. Kebetulan malam ini. Aku ingin diajarin sama Ibu. Aneh, apa jalan kebetulan? Apa jalan? Silakan. Emang oleh kata tu dang, teman doang mu je. Aneh. Inaq mate terlambat, terjaga. Ai, Ibu, angkor. Makan-makan gedek sepang. Barang kematian tolong botol. Alang menu. Ai, dengan angkat ini baik, Dinda. Menikah itu tidak segampang yang Anda akan bayangkan. Jaran dengan merariq para main-main doang. Amun meq pade inget sebagai dengan nine, betian, 9 bulan, 10 jelo. Angkol mulai ngaji, kajian anak, nine merariq, ngajari ngaji. Nani kediq-kediq, boyaq senggeger. Kediq-kediq, boyaq senggeger. Meni, Amaq Angkol. Nendeng ganggu menteri dulu, Amaq Angkol. Sengaq nana kencilin aye ni. Jangke. Nendeng ya menteri yang tepeng ngaji. Sifat 20. Nani, kaparan kenal sifat 20. Bismillah, bang, dia mandai miring sifat 20. Nani ketuan anak, alang-alang wah lelah gandong anak 9 bulan 10 jelo. Ndeq dar jelo mesti anak no kire-kire berembe idap, maiq nape ndeq? Ye mun injok gigin saq bawaq nu. Ketuan injok ape ndeq? Puaq-puaq ye mun gigin saq bawaq nu. Coba dengah uning kangkaq inaq. Dengah uning. Dengah semame menudar. Sebab nani, menurut bahasa Malaysia, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Terus? Berembe jauh naik, jauh. Yang buruk jadikan sepadan, yang baik jadikan toladan. Dari mana bentuknya buluh? Dari rebong. Lamun rembang bengkok masih te bau tungke nine amaq semeton jari. Betul. Lamun kereng bengkok, berembe tante pelungguh. Alang-alang tuah bedoe anak, tetu-tetu te mendidik anak, lamun mengaku diri menjadi dengan Islam, sesuailah dengan agama yang Anda peluk. Kamu menu laun tu balik ke kebon, tu balik ke kajah menteri anak tadi sambil ni dengan-dengan. Kita tulis dulu teh. Lamun meni bain tami Inaq Angkul, siapapun jadi bupati, camat, kepala desa. Tuan Angkul. Masalah menanggulangi kawin cerai di khususnya Kabupaten Lombok Timur tidak bisa. Tuan Angkul, ini malu-malu, uni muni lemaq. Malu nabi, ane lamun menu, kita tulis, kita dia laun tu, balik ke kerajaan. Betul, Ibu. Ane onyaq berenepuk lawang no. Eh, Angkul, solo-solo nunjuk, salah menyanyi, salah mulik. Eh, kaget baju. Oh, iya, Angkul, kaget. Tampil bulan ini. Hadirin yang berbahagia, kita tinggalkan dulu bagaimana tadi Putri Sirinaye bersama Inaq Bangkol dan juga Amaq Bangkol. Dan kembali sekarang kita akan